Skang the le Kchusoyang Isor no aini khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma mi sing khe bo somoi bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthe ri mi, are mi Kchusoyang Isor mmung se chung bari bai brao maiphlai tong thou. Tini bo khe Uchih Isor ni kautma sa nalaima ri khaphang uaingsouhmo le, takhu keha no kabangmo ni kautma sei. Abo le tma hing sing khe, Nuhon ni story ni kautma no tui se. Nai di, Nuhon rung khamo ni story ni kautma no tui le ang detail khe sa ya. Tma mi sing khe nrao Bible pore khe nrao detail khe mai nai, Nuhon ni story ni kautma rao le. Bo se tini nrao bai khe Isor ni kautma chung sa nalaima le, Jisu Khristo purthimbi tongnang pho bini sichu rao no sa ou. Jisu Khristo bodei khe sa ou, Nuhon ni saoh ongmo dei khe se Mnusu Bsala phaimo ni saoh pho are no ong nai, are sa ou. Ami tini nrao bai khe Isor ni kautma chung sa nalaima le, Jisu Khristo phaimo ni jora le Nuhon ni saoh dei se ong nai. Bo ni kautma no tui se tini nrao bai khe Isor ni kautma chung sa nalaima chung khe na. Phai di skang the le Jisu Khristo bini sichu no samo Bible kautma no chung pore chung halaigra na. Luk bsung 17 ni tang 28 chi yo tang 27. Nuhon ni saoh wo ongmo dei Mnusu Bsala ni saoh wo pho are no ong nai. Nuhon rung wo hahsoing pai ya ha ni brao chobtoi nunglai ou, broi la ou, chla la ou, akhe toiyong tori ye brao joto no skmoihpai hoih yag ou. Nai di, ro chung srai khe mai ou, Jisu Khristo bini sichu rao no sa tong ou. Bung dophinaima phaimo ni mari se bo. Ro chung nuh ou ne, Nuhon ni saoh wo ongmo dei khe se Mnusu Bsala nuh phaimo ni saoh pho are no ong nai, are sa ou. Emi chini thing question souhphai ha to le. Nuhon ni saoh le tma ong mi? Nuhon ni saoh wo ongmo dei khe se, taoh chini generation Jisu Khristo phai ni sampha khe, arphuh pho abo dei khe se ongphi nai ba. Are mi Nuhon ni saoh ni brouh le tma pap samung tang mi, akhe tma tma ong mi, chini thing question souhphai ha. Nai di, Jisu Khristo knoi example ri ou ne. Bo chung pore khe mai ha, keha ma le tma hing sing khe, chobtoi nunglai ou. Nunglai chálai ongmo ni jora se Nuhon ni saoh ni brouh rao pho ong ye thanng se. Nunglai chálaima culture souhphai thanngmo ni jora se. Chágra nungra ong thanngmo ni culture souhphai thanngmo ni jora se. Kchusoyang Isor no khe uklau hoih ya. Kchusoyang Isor no bo khathoi ya. Isor tong ou hing brao khathoi ya. Himba brao kma khe sing khe, sa khe party se ha. Nunglaimo ma, chálaimo ma, chobtoi nunglaimo ma, arao nunglaimo ma, muhaing chálaimo ma, abo ma culture se sa khe souhphai thanngmo ni jora se. Tongthao cháthao khe tonglaimo ni jora se tini chung Nuhon ni saoh wo chung nuh ye tong ou. Chung Bible pore khe chung srai khe mai ou. Bodei khe tongthao cháthao khe tonglaimo ni jora se Nuhon ni saoh wo brouh rao ongpai ye thanng se. Sa khe nunglaimo ma, sa khe party, sa khe chálaimo ma. Nai di ro chung sima, bo chálaimo ma, khakchang khusi khe chálaimo ma le Kchusoyang Isor gingsa ya. Khakchang khusi khe chálaimo ma le na chung sorgo pho, chung Abraham, Isak khe Jakob, chung achouh khuntrung khe achouh ye, chung khakchanglai ye, chung panda ktor khe chung chálai nai se, chung Bible pore khe chung srai khe mai ou, chung chálai nai se khakchang khusi khe. Bo se ro chung sima le, abo chálaimo ma hamya mthaohmo le tma hing sing khe, Kchusoyang Isor no uklau hoih ye, Kchusoyang Isor no bo khathoi ya ye, himba chámung nungmung no tori thanngmo panda se chálaimo nunglaimo hamyama bthai klái ye thanng ou. Nai di, taoh chini generation wo chung are nai na. Chálaimo ma, nunglaimo ma culture souhphai thanng no. Chung Luta ni kautma pho chung nailai ha nai ya. Chálaimo ma, nunglaimo ma culture taoh chini generation wo souhphai tong se. Sa khe chálai ou, sa khe nunglai ou. Arao nung ya hing nai se keha se kroi khaoh kha purthimbi manang wo. Joto se arao nung ou, joto se chobtoi nunglai ou. Bodei khe chágra nungrao, sa khe party, sa khe party. Nai di ro chung sima, chini Christian khathoinai rao bsing yo pho bo chámung nungmung no chung tori khuilai ha. Chung Christian chung khathoi ye kthumlaimo jora wo pho chung chámung no se tori kuhlai ou. Tori kuhlai ou ne. Nai di chung sima, example san thanng sing khe chung Christmas chung nailai na. Christmas chung pala pho chung nai na, chung chámung nungmung se chung tori kuh ou. Christmas bo panda wo, muhaing taing cháma rao no se chung tori kuh ou. Aro se chung rang spai kuh ou. Rang invest khe kuhmo le aro se khe kuh ou. Bo se chung Jisu Khristo achaimo ni khupor kaham, kautma kaham no le chung sakhouh ya. Chung mondol bai mondol bai se chámung nungmung no chung tori tonglai ou. Himba bung achaiphaimo tma bai achaiphai mi, bo ni khupor kaham, Kchusoyang Isor ni chumari no chung tori ya. Himba chámung nungmung no chung tori kuhlai ou. Yar mi chung are khe uaingsouh nai khe na. Bo chámung nungmung le hamyama bthai mai ya. Hamyama bthaima ong ye thanngmo le kma hing sing khe Kchusoyang Isor no uklau hoih ye, Kchusoyang Isor no tori ya ye, Kchusoyang Isor ni chumari no toing ya ye, ba chámung nungmung no chung buskang wo toing thanngmo ma se hamyama bthai klái ye thanng ou. Bodei khe taoh chini generation pho gbangma brouh rao chálaimo nunglaimo jera kho je haba wa ye thanng. Ba Kchusoyang Isor no rtuhnai kroi kha. Bodeimo ni jora se taoh chini generation pho souhphai tong se. Tma mi sing khe Jisu Khristo sasamo kautma pungphai tongmo ni jora se. Ama thaoh phi ya chung sima Jisu Khristo tre keha example ri ou, abo le tma sing khe, broi la ou, chla la ou hing ou. Lalaimo ma, aphuh se o bari bau ye thanng ha. Nai di ro chung sima, bo lalaimo ma le hamyama thai ya. Lalai rinaiha le, poila lalai rinaiha le Kchusoyang Isor se. Adam bai Hoba no kainaiha pho Kchusoyang Isor se. Are mi lalaimo ma le kthar se. Kchusoyang Isor ni mkoih yo kthar se lalaimo ma le. Bo se bo lalaimo wo hamya mthaohmo le tma sing khe, chung Bible pore na. Yarung bsung sudouh ni tang ni ma. Isor ni sajla rao brouh ni sayouh rao no groinangma rao khe nuh khe, brao janja ni khatungmo dei khe brao no hih khe ye la ha. Nai di ro chung kma mai, Isor ni sajla rao. Bo no chung Hebrew kauthai bai khe chung nai ya sing khe, Benaha Elohim se ou. Isor ni sajla rao, abo le tma sing khe angel rao se. Isor ni sajla rao hing ye mmung mai tongnai rao se. Angel rao bsing yo reing kchu ongnai rao se. Brao se brouh ni sayouh sajla rao no nuh ha sing khe, brouh rao no groinangma khe nuh ha sing khe, hih khe la thanngmo ni kautma ro chung srai khe mai ou. Lalaimo wo abu ong ye thanng ha. Nai di, abo angel rao no le Kchusoyang Isor bai khe ye bo purthimbi brouh rao no naikol tongnai ni panda wo hoihmo se. Yakmar nang khe ye hoihmo ma se brao se, broi rao no nuh ha sing khe, brouh ni sayouh rao no nuh ha sing khe, groinangma khe nuh ha sing khe, brao no panda hih khe la thanng mi. Kchusoyang Isor ni mkoih yo chungma kroi. Angel rao bai khe brouh rao lalai thanngmo ma le Kchusoyang Isor ni mkoih yo chungmo kroi. Bo se brao se lalai thanng ou. Are panda se lalaimo mo abu ong ye thanng ou, tai si yaphang Nohor ni saoh wo. Nohor ni saoh wo lalaimo abu ong thanngmo le abo se. Kchusoyang Isor bari gingsa se abo angel rao no yak phil kha ye, sigol bai khe wai ye se, patal mnaohma wo brao no choh ye tong ou, bichar mauh panda naising ye tong ou. Kchusoyang Isor asuh jora khe gingsa ou. Tma mi sing khe, brao se sayouh sajla rao no lalai thanng. Lalaimo bo abu khe ye. Nai di chung sima, abo angel rao le khruhsuh ka. Bible wo chung no detail khe simo ma chung nuh ya. Bo se Jihudi rao ni gbangma boi se ou, abo angel rao le khrouh rzangnoi ka ou, are se Jihudi rao ni boi Talmud rao wo, akhe Enok rao wo simo ma chung nuh ou. Are mi abo angel khrouh rzangnoi rao le Kchusoyang Isor ni mkoih yo bari pap samung ktorther tangmo panda se brao no yak sigol wai ye khaphai ye tong ou. Chung Bible pore khe chung srai khe mai ou. Bodei khe se tai si yaphang Nohor ni saoh wo bo lalaimo bo abu ong ye thanng ou. To chini generation no chung are khe uaingsouh nai gana. Chini generation no pho bo lalaimo wo abu ong ye thanng. Tma hing sing khe broi kching broi se lalai phi si ou, kla kching kla se lalai phi si ou, amang thaoh ya. Muima rao bai se lalai phi si ou. Bodei khe se Kchusoyang Isor ni mkoih yo asuh jora pap samung taoh pho gbau ye thanng. Lalaimo bo abu ong ye thanng. Chung Luta ni kautma pho chung nailai ha na. America ha rao wo lalai broi kching broi lalaimo ma, kla kching kla lalaimo ma ain pass ong ye thanng. LGBTQ, homosexuality, lesbian, bo gay gbau ye thanng. Nai di Kchusoyang Isor bari gingsa thouhmo samung se. Chung Bible pore khe chung srai khe mai ou. Broi kching broi lalaimo ma Kchusoyang Isor gingsa thouhmo samung se. Chla kching chla lalaimo ma Kchusoyang Isor gingsa thouhmo samung se. Amang thaoh phi ya, muima rao bai khe ye brouh rao lalaimo ma Kchusoyang Isor gingsa thouhmo se. Chung Bible pore khe chung srai khe mai ou. Bo se abo samung no se taoh ni brouh rao pho lalai thanng. Lalaimo bo abu hahphai thanng. Nohor ni saoh wo omo dei khe se taoh chini generation pho souhphai tong se. Lalaimo bo abu ong ye thanng. Abo joto rao le tma hing sing khe, Jisu Khristo phai ni sapham se. Jisu Khristo tai yaphang purthimbi tongnai wo bini sichu rao no sakhoinaima kautma pungphai tong se. Nohor ni saoh wo omo dei khe se mnusu bsala nuh phaimo ni saoh pho are no ong nai. Abo ma joto rao souhphai tongmo ni bthaima se. Khamo thaoh phi ya chung tre nailai phi na, Jisu Khristo le bo knoi chouh se example ri ou. Tre gbangma chini thing naimi ou chung, nohor ni saoh wo kma ong. Nai di Jisu Khristo detail khe nohor ni saoh ni kautma no bung sa tong nang ya. Tma mi sing khe bini sichu rao le si ou. Nohor ni saoh wo tma tma brouh rao kma samung hamya tang, kma pap khe, bini sichu rao le si ya, panda se Jisu Khristo le detail khe sa tong nang ya. Phai di taoh chung salai gana, tre keha point chung nailai na, nohor ni saoh wo brouh rao kma pap samung tang. Brouh kchu ktor ktor nai rao achai ha, giant bahcha ha. Chung Bible kautang chung pore na, chung Bible kautang pore khe chung srai khe mai ou. Yarung bsung sungdouh ni tang broima. Arphuh mol wo, akhe abo ni yakgu wo brouh kchu ktor ongnaima rao tongpai ou. Arphuh wo Isor ni bsa rao brouh ni sayouh rao ni thing yo thanng thu khe, brao bsa mai ha, abo brao se brouh kraoh rao hing ye mmung thanng ha. Nai di ro chung kma mai, arphuh se o brouh kchu brouh kraoh rao tong ou hing sa ou. Akhe Isor ni sayouh sajla rao se brouh rao pal thanng thua sing khe, arphuh brao bsa mai ha brouh kraoh kraoh kchu ktokto bahcha ha hing sa ou. Bo Isor ni sajla rao, bo angel rao, brao se brouh bai tei lalaimo kautma chung mai ha na. Brouh no sayouh sajla rao no ham yag ye, brao lalai ye se kmang thanng sing khe, bsa mai ha. Abraham ni bsa rao se brekhe ong sing khe brouh kraoh kchu ktokto khe bahcha ha. Keha keha brouh kchu ktokto ong thanngmo se, 12 feet akhe rao chu. Abo ma thaoh khe 18 akhe 20 feet rao chu. Wamo khebu 10 feet rao khe wa ou. Bodei khe brouh kchu kto klau klau khe arphuh se o bahcha tha. Ma mi sing khe abo angel rao bai khe maimo bsa se bodei khe brouh kchu kto klau khe bahcha tha. Aro chung siatma, Kchusoyang Isor tma panda wo toi bai khe ye arphuh somoi yo husmihpai khui mi sing khe, abo deima brouh kchu klau ktokto rao no Kchusoyang Isor husmih khui mi se. Tma mi sing khe abo joto rao le Kchusoyang Isor ni mkoih yo chungmo kroi, bodei khe brouh kchu klau ktokto khe bahcha thanngmaima. Kchusoyang Isor ni chungmo kroi. Aro panda se Kchusoyang Isor abo joto rao no mthoinai ni panda se bung toi bai khe joto no husmih ye khui ou. Amo thaohphi ya ro chung siatma, toi bai khe bung husmihpai khui pho, abo ni yakgu pho chih brouh klau klau kchu kchu bahchaphi ou, Nephilim brouh bahchaphi ou. Abo chung Bible pore khe chung srai khe mai ou, chung siatma le kmai sing khe, Aigupta ha ni Israel jati rao no thum tuibi ye Kanan ha wo souhphainai phuh wo, Kanan ha wo bu lanai panda wo khrouhchingnoi naisuhnai panda brouh hoih ou, thani Kanan ha wo nrao thanngnai kha di, brao brekhe tongpai. Are hing ye khrouhchingnoi no hoih ou, abo khrouhchingnoi rao thanng ye Kanan ha wo thanng naisuh phuh wo brao nuhbi ou, Nephilim jati no, brouh kchu ktor klau klau khe naima Nephilim jati no nuhbi se, brao kri ye, pherao bi ye se, Josua chung no saphai ou. Chung le brao thing le kuh dei sei, are sa ou, chung Bible pore khe chung srai khe mai ou. Chung le brao thing le sulai ha se khe kuh dei se, asuh steh ha se, bodei khe kchu kto klau klau chung le painai ya. Are se abo khrouhchingnoi naisuhnai rao thanng phuh wo nuhbi ye phai ou bodei khe Kanan ha wo. Abo deima joto rao no Kchusoyang Isor uchih skmoihphi ou. Israel jati rao thanng ye abo Kanan ha ni joto suh muima tongmo rao akhe brouh joto rao no husmih ye khuiphi ou. Amo thaohphi ya chung siatma le, abo pai pho chung nuh ou ne, Dayud saoh pho chung nuh ou, Goliath. Abo pho are no. Abo angel ni bsa gusti se, brao ni generation se abo. Brao ni mthoi se abo. Abo mthoi se taoh jora pho tong ou, chung siatma. Taoh jora pho chini generation pho taoh jora pho abo mthoi se tong khou. Nai di chung siatma. Abo Kanan ha wo se, taisi ya pho bo brouh kchu ktor khouhnaima giant rao ni tongthai zaga. Brao ni zaga le abo Kanan ha wo se, taoh khe Israel se ong ha. Israel se taoh chung are khe news rao chung nai ya khe nuh ou, zaga zaga wo nuhmo ma chung nuh ou. Brouh kchu ktu, to klau klau khe naima no somoi somoi yo nuh ou. Nai di chung siatma, Israel wo bodei khe kchu ktokto khe nuhmo no tui ye keha boi soinaiha tong ou. Bung boi soi ou, Return of the Giant hing ye. Aro bung detail khe soi ou, Israel ha wo gbangma bodei khe brouh kchu ktokto khe giant rao no nuhmo ni kautma no bung soi ou. Aro chung pore khe chung srai khe mai ou. Taoh pho bo chini nuhphimo ni jora se. Amo thaohphi ya, 2022 wo America ni jungle rao Laden no rtuh phuh wo, brao Afghanistan wo brao blung haphaih banchi yo brao thanng phuh wo, brao hakhor krang wo hah ye nai phuh wo, arphuh wo brao giant malai ou. Brouh kchu ktokto khe no bai khe brao malai se, abo no brao kauthaih ye se, abo no brao helicopter bai khe brao, brao ni desh America wo tinang thanng ou. Abo no brao, abo giant no brao mmung pha ou, abo mmung le tmai se khe Giant of Kandahar, are se abo brouh kchu kto khe ma no brao mmung pha ou. Nai di bo joto kautma rao le America ni brouh rao official wo brao yachaohlai ya, chung akhe ma malai mi se hing ye yachaohlai ya. Kauphi ha re sanai rao no bang ou. Nai di ro chung siatma, uasouh pho nuhbo phai le inang ya ni. Yar mi bodeima kautma baihkhouh thanngmo le tmai se boi bthaima no panda se baihkhouh ou, are ma le baihkhouh ya. Uasouh are ma le inang ya, nuhba si ya man le. Bo se America brouh khe abo no pho tongmo ni bthaima se. Are panda no brao sakhouh ya, brao brouh kchu kto khe klau khe ma khe malaimo no brao sakhouh ya. Helicopter chalaonaiha se sakhouh mi hing ye chung khna ou. Yar mi chung uaingsouhma le kmai se khe taoh jora pho se bodei khe brouh kchu kto klau klau khe ma tong ou. Tai si yaphang wo, Nohor ni saoh wo ongmo dei khe se, taoh chini generation pho nai. Abo ma brouh kchu kto kto klau klau khe naima baihkhouh tongmo ni jora se taoh chini generation wo souhphai tong ha. Tma mi sing khe Jisu Khristo sanamo kautma pungphai tongmo ni jora se. Tre chung naiphi na, Nohor ni saoh ni brouh le tmai se khe brao le corruption, violence, bari kplung se, chung Bible kautang chung pore na. Yarung bsong 16 ni tang 11ma. Arphuh purthimbi le Isor ni mkoih yo samung hamyama bol ye ni yag ha, akhe phaing bai bu chálaimo purthimbi yo kplung ong thanng ha. Nai ro chung pore khe chung srai khe mai na. Purthimbi yo hamyama kplung ong ye tha. A mangthaoh phi ro chung pore khe mai ou, phaing bai bu chálaimo ma purthimbi yo kplung ong ye tha. Phaing sing khe bu chálaimo ma corruption, violence kplung ong ye tha. Chánai kching chánai se cháphi si ou. Phaingnang seingnang ongnai rao se cháphi si ou. Je gorib le gorib gorib khe onglaimo ni jora se arphuh ni somoi yo Noho ni saoh wo. Bodei khe se corruption rao, violence rao arphuh kplung se. Abo dei khe se taoh chini generation rao pho souhphai tongmo ni jora se. Chánai kching chánai chámo ni jora se. Tini gorib le gorib ba gorib, gorib ba gorib se. Bodei khe gorib no naikhlai nuh yamo ni jora se. Chung Luta ni saoh ni kautma pho chung nai ha na, brao gorib no naikhlai nuh ya. Luta ni saoh ni brouh rao pho, Sodom Gomorra ni brouh rao pho gorib no naikhlai nuh ya. Chaya chuya no naikhlai ya. Abo dei khe se Noho ni saoh wo pho se violence, corruption kplung se. Khamre, philchalaima, abo dei ma joto kplung se. Abo dei khe taoh chini generation pho chung are khe chai nai khe chung, ang nono detail khe sa tong nang ya. Bu chálaimo ma, seih chálaimo ma kplung se. Phaing sing khe bu chálaimo ma, phaing sing khe seih chálaimo ma, office rao thanng pho chung nai di. Je rang nang, ri nang rao se samung chánai. Je gorib rao le office laiso tong de, rang kroi thaoh ha, gari bara khui khui ye laiso tong nai se, are khe mungha samung chá ya. Are pho samung chá ya. Bodei khe ongmo ni jora se. Chánai kching chánai chálaimo ni jora se. Gorib na le gorib gorib, gorib gorib khe bodei khe se hamyama purthimbi yo bol ye tha. Noho ni saoh ni generation chini saoh bo souhphai tong se. Corruption betha bau ye tha. Ama thaoh phi ya chung tre nai le phi na. Yarung bsong 8 ni tang 21. Brouh no bung chrai baja ong tong phuh nching yo, bini khaphang ni choungmo hamya ongmo no si ou. Nai di, Kchusoyang Isor kma kau sa tong. Kchusoyang Isor le sa ou, Noho ni saoh ni brouh rao le chrai baja phuh nching yo se, chrai phuh nching yo se, bini khaphang hamya choungmo no Kchusoyang Isor le si ou, are sa. Nai di ro chung siatma. Asuh jora wo khe, Noho ni saoh ni brouh le hamya ong thanng mi, chrai phuh nching se abo chrai rao pho se khaphang hamya choung sa ye phai ou. Asuh jora hamya ma se. Chrai rao se khaphang hamya choung ye pap samung tang sa ye phai ou. Abo dei khe chini generation pho chung are khe nai na. Taoh chung chraiha rao no chung nai nuh na. Chrai phuh nching se khaphang hamya choung sa ye phai ou, taoh ni chraiha rao pho. Kauphi satma rao, pap samung tangma rao, chrai phuh nching se, bangma film hamyama rao nai ou. Internet di yo bangma film hamyama rao, tma tma rao, cho arao rao nung sa ye phai ou. Chung are khe uaingsouh na. Abo generation souhphai tong mthaima se. Noho ni saoh ni chrai rao pho se bodei khe, asuh chrai phuh nching se brao ni tongmung hamyama pap samung wo bulsa phai ou. Abo generation to chini generation bo souhphai tong se. Chrai baja phuh nching se brouh rao pap samung, kauphi sama rao le sra pho nang ya. Asuh khe kauphi samai to chrai rao. Bodei khe se kauphi sama pap samung wo bulsa phai ou. Tma mi sing khe, Noho no saoh wo solai naima phola hamyama se, to chini generation bo solai tongmo mthaima dei yo se, chrai khnai joto se pap samung wo bulpai tongmo ni jora se. Bodei khe se chung nuh ou, purthimbi paihma ni jora, Jisu Khristo taoh ha dophi no phaihma ni jora souhphai tongmo panda no, abo hamyama le chini souhphai tongmo ni mthaima se. Tre chung naiphi na, Noho ni saoh le Kchusoyang Isor tui bai se skmoihpai khui ou na. Chung Bible pore khe chung mai ou, tui bai, nougkha ni watoi bai se Kchusoyang Isor brouh no skmoihpai khui ou, sukhlaipai khui ou. Nai di ro chung sema, Jihudi ni rabbi rao le sa ou, abo tui le tma sing khe singrungma ni mari sei are sa ou. Jihudi ni rabbi rao, Jihudi ni phrungnai rao le sa ou, tui le tma sing khe singrungma, simoma ni, gyan buddhi ni keha mari sei are sa ou. Yar mi chini thing question souhphai ou, tma mi Kchusoyang Isor abo bsaoh wo joto suh samung hamya tangnai brouh papi rao no bung husmoih khuimo le tui bai se bung husmoih khui ou. Tma panda tui bai husmoih khui mi? Chung sima nai di, arphuh ni saoh le watoi se wa ya. Bo se bung brouh no husmoih khuinai no panda wo, mthoipai khuinai no panda se bung watoi wari ou Kchusoyang Isor. Abo watoi warimo mthaima le tma sing khe, nai di chung sima, arphuh ni saoh ni brouh rao le, Noho ni saoh ni brouh rao le bari gyan nang ong se, bari singrungma nang ong se. Aro panda no abo nrao ni singrungma bai se nrao no ang thoi nai are se Kchusoyang Isor le tui bai khe husmoih ou. Nai di ro chung sima, Noho ni saoh ni brouh rao no chung uaingsouhmai ou ne, brao le bokolom se ong nai hing chung choungmai ou. Brao le borma su se ong nai hing choungmai ou, bo se gyan nang thaoh se. Arphuh no souh ni brouh rao bari gyan nang se. Taoh chini slái se brao tre gyan nang se. Abo ni example le tma se khe nai di, chung siatma, brao gyan nang ongmo le bodei se. Abo time pho chung nailai ha na, angel khrouh rzangnoi rao se, brao se brouh no gyan ri ou. Brao se brouh no gyan rimo panda se brouh rao gyan nang ong ye bahcha ou. Abo gyan nang ong ye bahchamo ni bthaima di yo brao samung tangmaimo le kmai se nai di. Brao le brouh ni DNA bai, akhe muima rao ni DNA dalao ye se keha rangma nangma snam mai ou, pal khe ye. Kchoha khe bo muima, kchoha khe brouh khe snam mai ou. Asuh jora khe brao le snam mai se, asuh jora khe brao ni technology tong se. Tma mi sing khe abo angel rao se gyan ri mi. Abo ni example no chung nai ha sing khe, Egypt ni mtai rao no chung nai na. Brao ni mtai rao le nai di, kchoha khe muima, kchoha khe brouh, kchoha khe muima, kchoha khe brouh, bodei khe se brao ni mtai rao le tong ou. Tai si yaphang chi yo tong se abo. Abo dei khe ongmai naima rangma nangma brouh rao tong se. Abo le tma sing khe, abo angel rao bai khe ye singrungma re se. Eno panda no brao ni thing yo bodei khe ye muima kchoha, akhe tre khe brouh kchoha khe snam mai ou. Asuh jora gyan nang tong ou. Bodei khe se Kchusoyang Isor ni mkoih yo chungma kroi bodei khe ongma rao. Kchoha khe muima, kchoha khe brouh khe ongma rao Kchusoyang Isor ni mkoih yo chungmungma kroi. Kchusoyang Isor ni divine law wo kroi abo deima rao. Bodei khe se brao ni thing gyan nang se arphuh somoi yo. Bodei khe purthimbi yo hamyama gbau ye thanng panda no Kchusoyang Isor tui bai husmoih ou. Nrao ni gyan chu ye thanng panda no, abo gyan bai se nrao no ang husmoih nai. Ami tui le gyan ni mari ba, singrungma ni mari ba. Abo dei khe se Kchusoyang Isor abo tui bai khe se arphuh no souh ni brouh no bung husmoih khe ou. Phai di taoh chung salai gana, chini generation rao pho bo purthimbi yo gyan le bau ye no tha. Simoma bau ye tha. Nai di, Daniel pho bung paithoh ni kautma bung sasa ou. Chung Bible pore khe mai ou, simoma bari gbau nai sei, are sa ou. Paithoh ni jora le simoma bari gbau nai sei, are ye Daniel pho paithoh ni kautma bung sasaomo chung nuh ou. Chung Bible pore khe chung srai khe mai ou. Are mi chung sima le kma di, simoma le gbau ye tha ra purthimbi yo. Technology chu ye tha ha. Artificial intelligence rao baihkhouh si ou. Robot baihkhouh si ou. Bodei khe se brouh rao simoma gbau ye tha. Abo simoma gbau deing yo se Kchusoyang Isor ni mkoih yo pap samung tang ou. Nai di, transgender hing ou. Broi khebu ang le chla se ongmchu, hingphi khe transgender khe se chla ongphi ha. Chla khebu ang le broi se ongmchu, hingphi khebu transgender khe se bung khe broi ongphi ha. Bodeima joto rao Kchusoyang Isor ni mkoih yo choungmungma kroi. Tai si yaphang pho, Noho ni saohpha re no. Muima bai brouh no thepha phi se, kchoha khebu brouh, kchoha khe muima khe snam ou. Taohpha re no. Brouh rao se chla ongmchu khebu chla ongphi ha, broi ongmchu khebu broi ongphi ha. Bodei khe ongmo ni jora se taoh wo gyan chu thanngmo le tma sing khe, Kchusoyang Isor se bari batai thanng ou. Singrungma gbau ruh le Kchusoyang Isor no kroi hingnaima se bau ye tha. Yar mi chora uaingsouh ni gana. Noho ni generation, taoh chini generation souhphai tong se. Singrungma le chu ha, ham ha. Bo se abo singrungma bai khe se Kchusoyang Isor no rtuhnai kroi kha. Kchusoyang Isor no rtuhnai kroi. Singrungma chu ruh le Kchusoyang Isor no krinai se kroi kha. Kchusoyang Isor kroi hing se bau ye tha. Bodei khe se brouh rao ni sahka wo hamyama purthimbi yo kplung ong ye tha. Tre chung naiphi na, Noho ni saoh wo le, arphuh ni brouh rao le Isor kroi hing se bang ye tha. Chung Bible pore khe chung srai khe mai ya, bo se Jihudi rao ni boi rao, brao ni text rao chung pore khe chung mai ou. Noho ni saoh ni brouh rao le Isor kroi hing sakhouh ou. Nai di chung sima, Noho bung rung kha ou, sal 100 sakhol bung rung kha ou. Abo bung rung kha phuh ni somoi yo bung bangma brouh no bung kautma kaham bung sanhari ou, khupor kaham sanhari ou, watoi wanaiha. Toi ong bai khe Kchusoyang Isor bo purthimbi no skmoih ye khuinaiha, bkha slái sra di. Are hing ye bung prochar khe phuh wo, arphuh ni brouh le kmai sing khe, mnoi ye se sa ou Noho no, nung le gbor se ong ha le, watoi wa ya man jora rao brekhe watoi waphi ni. Isor le kroi, are sakhouh ou arphuh ni jora wo brouh rao. Isor le kroi hing sa ou. Bodei khe se arphuh ni brouh le Isor no kroi hing sa pho. Nai taoh chini generation chung are khe uaingsouh ni gana. Taoh chini saoh pho bodei no souhphai tong ha. Teibo sa dei, gyan le bari kchu ha. Singrungma bari kchu ha. Bo se kma sa brouh rao Isor le kroi hing sanaima bang tha. Atheism se bau ye tha purthimbi yo. Brouh no snamnaiha le Isor hing choung ya. Chung no muhkhra dei se chá ou, are hing sa ou. Ama thaoh phi áda le sa ou, alien se chung no snam ou. Kchusoyang Isor snammo no yachaoh lai ya. Mami, Isor le kroi hing sanai se bang ye tha. America chung are khe uaingsouh ni gana. America le taingsi yaphang ching yo le, joto suh office adalot, akhe school, Bible pore ye prarthana khe se raisa ching ou. Akhe se, Aro panda no America ha no Kchusoyang Isor srabo ri ou. Poila poila America ha raisa ching phuh le bodei se. Bo se taoh wo le God hingmo kauthai no se brao khnamai ya ong ye tong ha. God hingmo kauthai no se brao allergy baihkhouh tong ha America ha wo. Bodei khe se Kchusoyang Isor no brao yak bera thanngmo ni jora se taoh wo. Ama taoh bai Satanic church se bara baihkhouh phi si ou. Soitan no klái khlumnaima kuarenouh no church se baihkhouh phi tong si ou. Ba Isor no khe brao yachaoh lai ya ye. Bodei khe man jora se. Chung war khe uaingsouh nai na, Europe country rao wo chung nai na, Europe continent rao wo. Chung Christian deso, deso hingma tongmo zaga se, join bazar rao se Kchusoyang Isor le kroi hing sanai bang ye tha. Atheism bau ye tha taoh wo. Isor kroi hingma se bau ye tha. Noah ni generation se taoh chini generation no souhphai tongmo ni jora se. Chung are khe chung uaingsouh nai na. Mtai rza no klái khlumma se bang ye tha. Mtai rza no phuja khe naima jora souhphai tha. Europe continent no taisi yaphang le brao mtai rza no klái khlumnaima se. Bo se brao waiha ni somoi le brao Jisu Khristo no brao yachaoh la ha. Bo se taoh le brao uchih tongmul kchamo pherao thanngmo ni jora song ha. Mtai rza no phuja khe naima, black magic khe naima jora se souhphai tha. Emi chung are khe uaingsouh naima le tmai se. Brao ni singrungma le baruh Kchusoyang Isor kroi hingmo se bau ye tha. Bangma baihkhouh ha artificial intelligence, internet baihkhouh ha. Bo se Kchusoyang Isor no rtuhnai le kroi kha. Simungma baruh le Isor no yak bera ruh se tha. Are mi chung sima le tmai se khe nai di. Noah ni generation se taoh chini generation no souhphai tongmo ni thaima se. Aro panda se Kchusoyang Isor bo generation no pho bo husuh ye khui nai se. Taisa pho chung nuh ou ne, Kchusoyang Isor gingsa ye husuh ye khui ou. Tui bai khe husuh ye khui ou. Bo se taoh le Kchusoyang Isor kma bai husuh ye khui nai. Asuh jora ma hamyama dosa rao purthimbi yo souhphai nai se. Chung Bible kautang keha pore na. Mathai songkhol phehbroi ni tang khol pheh ha. Tma hing khe, arphuh le purthimbi raisamo nching yo taoh ni jora wo waiha pho ong ya khoma, akhe bodei le tre pho ongphai yama kosla souhphai nai se. Nai di, Jisu Khristo le srai khe sa tong, paithohmo ni jora ni kosla le tmai sing khe, purthimbi yo waiha pho ong ya khoma kosla. Purthimbi yo bodei khe waiha pho tongkekto ong ya khoma, abo kosla, abo tongkekto souhphai nai se, are sa. Noah ni saoh wo ongmo deima kosla abo ni le pho tre tongnai se. Sodom bai Gomorrah ni sahka wo hor watoi wamo ni le pho tre kosto ong nai se. Purthimbi yo waiha se ong ya khou, are sa ou. Abo deima kosto se taoh buskang wo souhphai nai se. Tma mi sing khe, bo purthimbi no Kchusoyang Isor husuh ye khuiphi nai se. Brouh hamya rao no bung bichar khe phi nai se. Yar panda no bung bodeima hamyama dosa tuiphi nai se. Noah ni saoh pho ong ou, Luta ni saoh pho bung husuh ye khui brouh hamya rao no. Abo ma hamyama rao purthimbi yo taoh waiha jora souhphai nai se. Are mi chung sima le kmai sing nai di. Noah ni generation se taoh chini generation souhphai tong ha. Jisu Khristo le sa khui no, Noah ni saoh ongmo dei khe se mnusu bsala no phaimo ni saoh pho are no ong nai. Abo ma jora le chung souhphai tongmo ni thaima chung nuh ye tong ha. Are mi chung sima le kmai sing nai di. Chung khathoinai le chung zai onglai na. Phola wo spiritual wo chung zai khe chung tongma jora souhphai tong ha. Are mi nrao bchinai asa khe ou, tini bo khe Isor ni kautma chung thai thai ni salaimo, bchi mai nai bai, akhe Isor ni samung kauthai no chung phola wo chung phrangmai nai, samung wo phrangmai nai, Isor chung no srabo kta khe ri thou. Khakchang.